Liikuse külaselts on esimene registreeritud külaselts Valgamaal, mis on tegutsenud aastast 2001. Külaselts, kus on paarkümmend aktiivset külaelanikku, on korraldanud külapäevi, jaanipäevi, jõulupidusid, heakorratalguid ja muud. Et tegemiste eestvedajaks on olnud läbi aegade Pilkuse esimene külavanem Merike Tootsi ja Pilkuse külamaja perenaine Reet Tinno. Viimasel ajal on neil eriti hästi elanud pühapäeviti toimuv Pilkuse kirbuturg, mis on muutunud omamoodi traditsiooniks. No mõtte andja võib-olla oli isegi meil ka tollane vallavanem Riho Raave. Ja muidugi, kuna nagu külas oli tolle hästi palju lapsi oli tollel ajal ja siis et hakkasime laste nende väikeste lastepidudega pihta ja nii hakkas, kes külarahvas ka käima ja siis saigi loodud külaselts. No tulevikus tahame ikka mingit õpitubasid ja neid asju ka nagu lastele siia veel, kui jõuab. No kindlad üritused on meil kaks korda aastas, mis on jõulud ja suvel see külapidu ja Pilkuse esmamainimise, nagu augusti esimesel pühapäeval on see pidu meil. Need on kindlad peod, aga me oleme teinud siin igasuguseid viktoriiniõhtuid ja siis me tegime Pilkuse pingot ja mõtleme jälle midagi, kellel pähe tuleb ja siis jälle organiseerime mõne ürituse. Nüüd see maja sai meil valmis, et see on nagu üks kõige suurem asi, mis me siin oleme suutnud ära teha. Et me nagu 10 aastat ikka arutasime, et saaks endale kohad, käisime ikka ühelt kohas ja teises kohas need pidust pidamas, aga kuna nüüd on maja, siis ükskõik, mis üritus on, on meil alati koht, kus olla ja kokku käia. 2010 hakkasime ehitama ja nagu see kevad, nagu Priia võttis siis vastu, kus sai täitsa valmis. Millised õpetusi oskate anda teistele külaseltsidele? No kas just õpetusi, aga kui selline asi ette võtta, siis peab olema kindlasti selles, peab olema palju aega, tahtmist ja head närvi. Ja kust tuleb teie tahtmine ja hea närv? Lapsed on suureks ära kasutatud, nüüd on aega küll ju.